Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'aˇ kaꞈ hui maˍ laˇ, hui maˍ laˇ htaˇ ngaˬ hui yaw laˇ tuˬ loˍ ve lehˬ, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve, oˇ ve hkanˍ yuˬ la htaˇ awˬ meuˇ ve te leh yaꞈ sheh k'oˆ le, ngaˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'aˬ ve chaw hpehꞈ hkanˍ yuˬ la htaˇ, G'uiˬsha caˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ oˇ ve hkanˍ yuˬ la htaˇ G'uiˬsha kanˇ paˆ hpehꞈ awˬ ha hpu ga laˇ leh, awˬ tehˬ na nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ k'awˆ la ve, G'uiˬsha caˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e le caˇ la ve, G'uiˬsha chaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ chaꞈ la ve le. Venˇ baˆ chi pa taw nawˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hk'e g'a hpehꞈ k'ai piˇ. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ teˇ ceuˬ te g'a piˇ. Ngaˬ G'uiˬsha yaˇ, G'uiˬsha k'awꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha k'awꞈ ve k'oˆ cawˬ daꞈ ve chaw lehˬ, oˇ ve nawˬ hk'a hkanˍ yuˬ. Teˇ nyi nawˬ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ hkanˍ yuˬ teˇ htaˇ, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve k'o a htaˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ aꞈ kehˉ maˇ shiˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'e te peˬ pa laˇ ve htaꞈ taˍ nawˬ yawˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'awꞈ lo lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, nawˬ baˬ k'oˆ ve, nawˬ leh maˇ baˬ k'o, nawˬ htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi yawˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve awˬ bon nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ nawˬ k'awꞈ maˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ geh teˇ nyi awˬ ha hpu tuˬ maˍ laˇ ve chi htaꞈ yuˬ baˬ k'oˆ ve, shu htaꞈ hpehˇ puiˉ ve, shu htaꞈ beuꞈ puiˉ ve, nyi ma ngeh ve lehˬ, chi teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw cehˇ ceh ceh, G'uiˬsha nawˬ awˬ suhˉ k'awꞈ keu laˇ maˇ g'a le. Ca lo nawˬ ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ baˬ G'uiˬsha chi baˬ te le, chi baˬ laˇ k'o nawˬ k'o awˬ suhˉ k'awꞈ keu laˇ. Nawˬ g'awˆ tiˍ taˍ ceh ceh G'uiˬsha nawˬ awˬ suhˉ keu laˇ maˇ g'a ve. Ca pa taw awˬ liˇ k'awꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'awꞈ lo le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ peˬ pa laˇ ve, awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ nyi ma hk'a lehˬ, teˇ shaꞈ tawˇ tiˉ nawˬ cawˬ tuˬ ve le. Uiˍ jaˇ le. Ca pa taw, nyi ma nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha cawˬ hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, nyi ma suhˉ cawˬ la htaˇ lehˬ, nawˬ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ haꞈ laiˉ ceuˬ te yaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ haꞈ htaiˇ laˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ haꞈ shu naˬ teh te laˇ ve awˬ ceuˬ, chi teˇ hpaˍ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ, te yaꞈ laˇ naˬ naˬ teh te laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ suhˍ lo daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ บารมี lehˬ, htaiˇ hkawˇ บารมี maˇ hkawˇ บารมี k'oˆ ve, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ chi teˇ maˬ cawˬ nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu laˇ ve tehꞈ nyi mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˉ lawˉ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo keu laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha hk'aw nyi ma taˍ nehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, oˇ hk'aˬ hpehꞈ la ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ le, oˇ G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh g'a ve ce. Nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve chaw ngaˬ hui daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ G'uiˬsha keu laˇ ve, nawˬ htaꞈ maˇ daꞈ te laˇ chaw chi hk'e hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ k'o G'uiˬsha keu laˇ ve haꞈ pehnˇ ve daꞈ kehˬ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi awˉ lawˉ k'o cawˬ sheˍ k'oˆ ve. Ca lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, G'uiˬsha chaw teˇ nyi le ngaˬ hui พัฒนา hk'e le, ngaˬ hui nyi ma chi kaꞈ พัฒนา tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ nyi ma maˇ พัฒนา ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, k'oˆ nawˬ k'o yuˬ k'ai g'a leh, yuˬ k'ai maˇ g'a. Chaw teˇ nyi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la hpehꞈ tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ ceh awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ ve ce a. Caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'oˆ la ceh le, ca pa G'uiˬsha lo maˇ cawˇ teˇ hpaˍ chi a, nawˬ g'a baˬ haˉ ve awˬ lawn co co taˇ tehꞈ k'oˆ k'o maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, nawˬ miˬ guiˬ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh nawˬ a shaꞈ teꞈ leh ve awˬ kaꞈ k'oˆ nawˬ maˇ k'oˆ nawˬ yuˬ k'ai maˇ g'a le. Ca pa yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha nawˬ baˬ tcuh laˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi a, k'oˆ nawˬ maˇ k'oˆ yuˬ k'ai maˇ g'a awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi teˇ hpaˍ baˬ ve G'uiˬsha lehˬ nyi ma awˬ suhˉ hk'aw lo lehˬ ngaˬ piˇ laˇ nyi ma awˬ suhˉ hk'aw lo nawˬ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve. Ca pa nyi ma awˬ suhˉ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh te maˇ haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ G'uiˬsha te laˇ ve. Ca pa yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu chi ngaˬ hui a lawˬ hkawˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ leh maˇ baˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha te yuˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te yuˬ laˇ k'o ngaˬ hui hk'a kaꞈ te naˬ ve, naˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ te leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ maˇ cawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ baˬ ve, maˇ baˬ k'o G'uiˬsha te yuˬ laˇ htaˇ k'o naˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ hk'aˬ ma awˬ ve bon cawˬ jaˇ ve, hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve, hk'aˬ ma yeˬ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te chehˇ ve G'uiˬsha baˬ ve maˇ dawˇ hpfuhˆ, maˇ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma uiˍ le. Yaꞈ sheh k'oˆ leh nyi ma suhˉ hpehꞈ ve htuˇ awˬ suhˉ k'awꞈ tiˉ keu g'a ve ce. Ca la ve paˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htuˇ awˬ suhˉ, htuˇ pui awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ, a yeꞈ jaˇ k'oˆ ve nyi ma k'oˆ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ lo. Ca la yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ lo, nawˬ ve nyi ma hk'aˬ lo chehˇ le. Nawˬ chaw hpehꞈ ve, hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve cawˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chehˇ kuiˬ chi kaꞈ a yeꞈ jaˇ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha leˇ yuˬ ve chaw maˇ cawˇ laˇ. Cawˇ ve G'uiˬsha haꞈ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ taˍ ve haˉ chaw g'a te le ve lawˇ hk'aˇ suh awˬ lawn yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve pa taw, chaw lehˬ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ. Yawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ bawˆ kuiˬ chehˇ cawˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ ma chehˇ ve, aˉ hk'aw zuhꞈ ve, zuhꞈ ve, zuhꞈ leh tuˬ la ve, zuhꞈ ve k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw lo hk'aˬ ve co ha hpawˇ zuhꞈ ve awˬ ceuˬ chehˇ ve. Ca la yaˇ yaˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ ceh mawˬ leh oˇ ve te leh ngeh chaw yaˇ k'oˆ cawˇ haˉ chaw te k'ai ve. Awˬ lawn yawˇ ve a yaꞈ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hk'aw ve chaw hpehꞈ ve cawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma chi teˇ maˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ. Ca la yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn nawˬ ve nyi ma chi chaw k'oˆ taˇ ceh chehˇ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te dawˇ nyi leh G'uiˬsha hk'aw dawˇ nyi leh ngaˬ hui bawˆ daꞈ chehˇ a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Ca la yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo nawˬ ve chaw hpehꞈ hk'a shuˍ nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo hpehꞈ piˇ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve nyi ma, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 3 ka naˉ 2 nyi, ngaˬ hui teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ ve ceˇ. Teˇ lo chi htaꞈ ngaˬ hk'a biˇ biˇ ve co ha hpawˇ ve nyi ma hk'a biˇ g'a tuˬ, awˬ yanˇ chi hk'aw awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve nyi ma maˇ cawˬ, pawˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Lehˬ, teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve awˬ to chi cawˬ laˇ, awˬ to chi kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh ngaˬ hui teˇ hk'aw ngaˬ hui liꞈ hk'oˆ yaꞈ la ve, ngaˬ hui law chehˇ mehˍ teˇ maˬ. Oˇ ve hk'aw lo kaꞈ yaꞈ la ve, chi taˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui law chehˇ htaˇ, oˇ yaꞈ la k'o ngaˬ hui awˬ to chi chi teˇ ve awˬ to laˇ, maˇ heˆ lo ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 awˬ hk'aw awˬ suhˉ ve awˬ to ngaˬ hui paˍ k'ai ve k'o, awˬ to ve awˬ suhˉ chi teˇ maˬ k'o pawˇ ve cawˬ leh maˇ cawˬ. Naˬ ve gawˬ ve cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Suh ve cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Ca mawˇ ve maˇ cawˬ ve ngaˬ hui hkawˇ kaꞈ k'ai ve cawˬ suh taˇ. Ca lo cawˬ lo hawˉ hk'aˇ yaˇ ve cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Awˬ to awˬ suhˉ hk'aw lo chaw ceuˬ cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Teˇ chaw ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ shaˍ hpu ve nyiˇ ve cawˬ laˇ maˇ cawˬ le. Chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tawˆ k'ai ve htaˇ ceˇ. Ca lo chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ to nyi ma awˬ suhˉ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a tuˬ ve k'o, ca lo ngaˬ hui Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ 3 ka naˉ 21 hk'aw k'oˆ le, yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hawˉ lo chehˇ tcuh tuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh ceˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve awˬ to yawˇ awˬ to hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ceˇ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ paˍ la tuˬ ve, chi g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ to leh nyi ma. Ca lo Kawˇlawˇsehˇ 3 awˬ, ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ nawˬ hui htawˇ yawˇ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Aˉ hk'aw ca pa taw, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui awˬ to nyi ma awˬ pon, co co taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui teˇ geh chehˇ htaˇ, awˬ to chi teˇ maˬ ve co ha ve awˬ to, co ha ve nyi ma teˇ geh hpehꞈ sheˍ ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ. Chi teˇ hkui chi awˬ, nyi ma awˬ suhˉ hk'aw a shaꞈ teꞈ G'uiˬsha cawˬ teˇ nyi le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh yawˇ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha chi ngaˬ hui a lehˬ g'aˇ hteꞈ teˇ hkeh teˇ hkeh ngaˬ hui a peˬ paˍ laˇ chehˇ ve. Kaˇ laˇ hkawˇ transform k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui nyi ma chi haꞈ caˉ taˍ ve awˬ suhˉ hk'aw teˇ hkeh teˇ hkeh, yaˇ ehˉ ve nyi ma teˇ hkeh teˇ hkeh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ leh laꞈ haˉ chi hk'e nyi ma suhˉ hpehꞈ la meh. Yaꞈ hk'aˇ gu peˬ paˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh teˇ hkeh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi le, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ te laˇ chehˇ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ k'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve chaw le. Oˇ leh nawˬ teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ daꞈ ve jaˇ ve chaw, teˇ ngaˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha ve hpaˍ chi hk'e nawˬ g'aˇ hteꞈ hkanˍ yuˬ laˇ k'o, nawˬ ve awˬ suhˉ hpehꞈ ve a shaꞈ k'aw leuˉ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'e g'a tuˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la g'aˇ hteꞈ hkanˍ la teˇ htaˇ, G'uiˬsha chaꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ chaꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi bawˬ awˬ ceuˬ nawˬ nyi bawˬ la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ haꞈ la tuˬ yoˬ. Ca pa yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo nyi ma shehˆ ceuˬ awˬ la caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha cawˬ k'oˆ te maˇ te le. Yaꞈ hk'aˇ